بالقرآن اهتديت، في رحبه تحلو الحياة، شوقا إلى المولى أتيت، أسلمت روحي للإله. بالقرآن. الحمد لله رب العالمين. يا ربي قد عجز الطبيب فداونا، ويا ربنا قد كثر الفساد فنجنا، قلت حيلتي فتولنا. لك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالإيمان، ولك الحمد بالقرآن، ولك الحمد بمحمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna-muna itukbal sin kitaniyu in sataud-taud pagsukur pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amu in pagsukur di' mamarahi kabtang sin dila', buwat malaingkan pagsukur labay ha pagtaat pa Allahu Ta'ala iban pa Rasul niya. Salawat iban salam pa Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amu in Rasul way nagbati' laung nagpasaplag sin agama sin Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yadtu kumawa' kitaniyu dayn ha maliyu-tiyu hadis sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. من أكرم عالما فقد أكرمني، ومن أكرمني فقد أكرم الله، ومن أكرم الله فمأواه الجنة. Hisiyu-siyu in nangmuliya atawa kan hisiyu-siyu in nangmuliya hambuuk alim, sabunnal tuud nakapagmuliya na siya pa Rasulullah. Hisiyu-siyu in nagmuliya pa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, فقد أكرم الله, sabunnal tuud nakapagmuliya na siya pa Allahu Ta'ala. ومن أكرم الله فمأواه الجنة. Iban hisiyu-siyu in nagmuliya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tungbasan siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala amuna in surga'. Dayn ha kalabbihan sin hambuuk alim, bang muwi' na pa hadarat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, magdukka' in katan kapanjari niya duun na ka in kalangit-langitan atawa kan ginlupaan. Hadis sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, إذا مات العالم بكت عليه أهل السماء والأرض 70 يوما. Apabila mawapat na in hambuuk alim, magdukka' in katan kapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, duun na ka in kalangit-langitan atawa kan ginlupaan, ha lawm sin 70 adlaw. Hangkan na lagguun sin kitaniyu atawa kan muliyaun sin kitaniyu in kaaliman natu' sabab sila na yan in pakiyanun العلماء ورثة الأنبياء. In kaulamaan natu' amuna in ganti' sin kanabihan. Nagsabab dayn kanila in kaunahan natu' dayn in asal-asal sin kitaniyu dayn ha katigidluman ay duun na ka in kajahilan. Naawn nila kitaniyu dayn ha kasawaan mawn paraan mabuntul na sabbut ha parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, من الظلمات إلى النور. Dayn kitaniyu ha katigidluman naawn kitaniyu mawn pa kasawaan. Hangkan na malaggu' pagsarang-sukuran sin kitaniyu. Amu in way nagbati' laung in kaguruhan sin kitaniyu nanginduy kātu'niyu di ha lawm sin ma'had ini. Insya Allah Subhanahu wa Ta'ala madawhat natu' in iyangan-angan sin kitaniyu. Didtu na sadja tumubtub in kabtangan sin aku. وبالله التوفيق والهداية. السلام عليكم ورحمة الله.